Muiq-eu arnan pyeufluf-ur, yuinyir deuq-or, iqnan khawfni tiqpov dawqmaeq sanqbof 31 yawnyir 6-anr ghoe-awr nae, aqduimaf ghaq yurgeuf mawf-eu garkawv jav-eu ma. 2021 khof tiqsiq bala, iqnan nyiq nan lar-anr sawq ma lawq, Miqyaer guiqlanq baqda mirnae yawdaef yadaef luf jeq pyeuf ma, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqduimaf yawdaef daef-eu tiqghaq taef-aer maqngeur-a arlawq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tiqghaq taef-aer ghaenya laer noeq-awr nae, aqnoeq shaq mir bi yaef ni taqjawr laer aermawf-eu mya lawq. Aqduimaf nae Miqyaer tiqkawv lof jawr mae, Miqyaer aqduimaf-anr bae maqbyaerdzae taq. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 31 yawnyir 6, yawqhar yawqha nuijan anr-eu lafkhoer khaqduq ni mr-awq. Aqyawfmaf-anr taqguv. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq mawrdo nawmaf naeq-aer jawr taef-a. Aqyawf nawmaf-anr byaerdzae-awr myav maqbi jawr naeqlaf-a. Aqduimaf mrmawf-eu jeq ghawqmyani jav-eu taef-a lawq. Tov nga laer-aq, yawqhar yawqha nuijan anr-eu khoer-anr, confidence laer aer-eu khoer-anr ghaq baq-eu mae. Iqnan Jarlif heudeuq lafkhoer-aq, yawqhar yawqha nuijan anr-eu loq-eu garkawv aertaq-euq mae lawq. Mirnae, yawqhar yawqha nuijan bi anr-awq, khaqduq ni mr-awq lawq. Aqyawfmaf laer aerngae, aqdui mrshar-eu lafkhoer, aqduimaf-anr bae lavcoeq lavciv lar-eu aqsurghaq jawr ta, aqjeq jav ta. Yawqha-euq aqyuif aqnyir deuq lor, maqngeur nar, yawqha laftav jawr-eu yawqha-anr sheuqghae luf yawhuiq deuq lor, maqngeur nar khawfni, yawqha-euq maernmr deuq lor. Yawqha mrpaq-aer ghae jeq-aq, khaqduq ni yawqhar yawqha nuijan tiqbyan ni anr-eu lafkhoer lawq. Mr-awq. Aqjeq ghae mirnae laer nae Miqyaer-aq aqduimaf nae tiqkawv lof jawr-eu Miqyaer pyeuf-awr nae, aqduimaf-anr bae tiqjawr-iq maqbyaerdzae naeqlaf laer aertaq-euq mae. Heu-aq aqyawf-euq dawqma sarjax pyeuf-eu mae lawq. Khoermirnae, aqyawf-euq dawqma sarjax-euq khoertav aqdui ha yawf tsovtaq-awr nae, aqyawf-anr bae lafjeuq sar lafkhoer, aqyawf-anr bae mawr-eu lafkhoer, aqyawf-anr bae jan-eu lafkhoer yawdaef daef maqde laer ngeur nae nawr tiqghaq-aer taqguv. Nawr mrpaq shaqpaq ghae, nawr huiqler manrler paq ghae-eu gardeuq-anr nawr khaqduq ni mr-awq laer iqnan aqdui ha ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf.